بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعنا به في كل أطهار، وعلى آله وصحبه نور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مهبط الرحمة وكاشف الغمة، وعلى آله وصحبه إلى يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح أبواب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه سبحانه وتعالى. يا فتاح يا عليم، يا فتاح يا عليم، يا فتاح يا عليم، افتح علينا فتوح العارفين، ورزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهم الملائكة المقربين. اللهم إنا نسألك العلم اللدني والمشرب الصافي الهني وهابي يا غني. ربي زدنا علما، ربي زدنا علما، ربي زدنا علما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan kenikmatan kepada kita sehingga kita dapat berhadir mendengarkan, mempelajari tentang hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang difahamkannya akan agama. Amin ya rabbal alamin. Pertemuan yang lalu kita telah membahas tentang syarat-syarat tayammum. Syarat-syarat bertayammum itu ada 10. Pertama, bertayammum itu harus pakai turab, tanah atau debu. Dan turabnya harus suci, tidak boleh bercampur dengan najis. Contoh yang najis seperti apa? Seperti tanah yang kena kamih misalnya, itu najis, kada kawa dipakai tayammum. Atau tanah bercampur lawan bubuk tahi kambing misal, itu kan najis, campur najis. Dan syaratnya lagi tidak musta'mal, belum dipakai gasan bertayammum. Kalau misal sudah dipakai gasan bertayammum, teguguran, nah itu pulang dipakai kada boleh. Jadi yang pakai muka kada boleh lagi dipakai gasan tangan, musta'mal. Kemudian tidak bercampur dengan selain tanah, misal bercampur lawan gandum atau semacamnya, yang putih-putih itu biasanya semen putih misalnya, atau semen hitam bercampur, kayak itu kada sah. Dan syaratnya lagi harus dituju, dimaksud, dikehendaki tanahnya. Dimaksud dikehendaki itu dengan dipindah ke muha. Tapi kalau misalnya tanah itu datang serangan ke muha tanpa dia bermaksud, itu kada sah. Misalnya ada debu terbang, lalu dia anuakannya muhanya kayak itu kada ada istilahnya memindah dari tangan ke muha. Dan syaratnya lagi disapu mukanya, muka dan tangannya disapu dengan 2 kali pukulan
2 kali mengambil tanah, sekali mengambil gasan muka, sekali mengambil gasan tangan. Namun sekali aja kada sah. Meskipun ada yang nyambat sah, mu'tamadnya kada sah, harus 2 kali mengambil. Bisalah sekali mengambil aja. Bisa gambarannya tuh misalnya pakai kain. Mandak kayak ini nah. Kan ini ganal loh. Sebelah sini gasan menyapu muha, sebelah sini gasan menyapu tangan. Tapi itu kada sah, harus 2 kali mengambil. Menurut yang mu'tamad. Kemudian syaratnya lagi harus najis itu dihilangkan terlebih dahulu. Amun kada ada banyu lalu panggil ke apa menghilangkan. Jadi Ibn Hajar kalau kada mungkin menghilangkannya maka sah aja tetap tayamumnya. Maka sholatnya seperti sholatnya orang yang kada yang kayak kadada berisi banyu dan tanah. Jadi ada misalnya dalam keadaan banyu kadada, tanah kadada. Misalnya diisolasi atau di penjara, di situ kadada lalu debu, dunyoki banyu kada juga. Maka caranya sholat tanpa wudu, tanpa tayamum, cuma wajib diqadha. Jadi orang yang seperti misalnya tangannya bernajis karena perancing kambing misal, kada ada banyu gasan berasihi, tayamum tapi kena diqadha pulang salatnya. Yang sudah dapat banyu kok menghilangkan najis, diqadha salatnya. Kemudian syaratnya lagi mencari kiblat terlebih dahulu sebelum bertayamum. Setelah kita yakin masuk waktu, baru kita mencari kiblat dan baru bertayamum. Jadi bertayamumnya harus masuk waktu dulu. Dan syaratnya lagi bertayamum untuk setiap fardu ain, baik yang 5 waktu atau fardu yang hasil kita bernadar. Misalnya aku jar amunnya dapat begawi misalnya tulak kemana, tulak ke laut, amun dapat 10 kilo atau 10 ton ikan peda, maka aku bernadar misalnya pada 100 rakaat sembahyang sunat. Nah sembahyang sunatnya tuh jadi wajib amunnya inya tuh dapat kena 10 ton. Nah wajibnya 100 rakaat itu harus sekali tayamum. Kada boleh tayamum untuk sholat duhur dia langsung kena imbahnya digawi, harus tayamum lagi, harus tayamum menyendiri. Kemudian masalah masuk waktu dijelaskan di dalam syarah sini. Masuk waktu dalam artian amun salat fardu kan waktunya jelas, salat subuh dengan keluarnya fajar, salat zuhur dengan tergelincirnya matahari, salat asar dengan ambayang 2 kali lipat, salat maghrib dengan tenggelamnya matahari, salat isya dengan hilangnya warna merah yang ada di langit. Nah dengan itu boleh bertayamum setelah masuk waktu itu tadi. Tapi kalau salat sunnah salat sunnah tergantung. Kalau salat sunnah yang ada waktunya seperti salat duha ada waktunya setelah terbit matahari kira-kira segala, maka di situ masuk waktunya.
Salat sunnah yang lain selain salat duha, salat sunat witir misalnya. Salat witir itu kan setelah salat isya. Salat sunnah setelah salat isya. Itu sudah masuk waktunya. Dan salat-salat yang lain. Amunnya menjamak pangjar, menjamak itu kan seperti salat asar digawi besertaan daun salat duhur. Maksudnya setelah salat di waktu duhur, setelah selesai salat duhur 2 rakaat atau 4 rakaat, imbahnya langsung salat asar. Nah, waktunya kapan masuk? Apakah menunggu menjadi ambayang menjadi 2 kali lipat? Tidak. Jadi masuknya setelah sahnya salat yang pertama. Ketika salat yang pertama itu sah, maka masuk sudah waktu salat asar. Hanyar artinya tuntung salat duhur, hanyar batayamum gasan salat asar. Batayamumnya di waktu duhur. Karena kawa batayamumnya 2 kali batayamum langsung salat duhur dan asar. Tidak bisa sekali tayamum, salat duhur, habis tayamum lagi baru salat asar. Kalau ikan kena jalan ke tempat nang kadada banyu. Ke gunung kah apa namanya? Buhan pendaki. Buhan Muhara jarang pang mendaki. Kadada gunung di Muhara. Yang ada kunjung melaut. Kemudian kalau sunnahnya kadada waktunya, tapi ada sebabnya. Misal salat tahiyatul masjid itu kan disunnahkan setelah masuk masjid. Setelah masuk masjid baru bertayamum. Kalau salat istisqa itu setelah terputus hujan. Amunnya salat sorangan ketika hujan terputus, lawas kada hujan, itu boleh sudah bertayamum gasan salat istisqa. Tapi misalnya berjamaah ketika orang terkumpul baru bertayamum. Salat kusuf, amun salat sorangan pas gerhana, amun sudah gerhana itu sudah masuk waktunya bertayamum. Di Muhara sualah salat sunnah gerhana. Di Kintab lah, di Ibrahim, di masjid sini belum lah. Dah pas ulun ada gerhana, kalau kita sembayangan gerhana. Kemudian amunnya kada waktu, kada ada sebabnya, seperti salat sunnah mutlak. Salat sunnah mutlak ini biasanya bagi nang kenyamanan sembahyang. Jadi ada orang tuh sembahyang tuh nyaman benar. Hendaknya lagi sembahyang. Misalnya waktu imbah asar, imbah salat duhur, kan salat duha sudah, salat sunnah ba'diyah duhur sudah misalnya. Hendaknya lagi sembahyang nyaman, sembahyang sunat mutlak namanya. Kada ada sebabnya, kada ada waktunya. Sembahyang sakahendak 100 rakaat, 1000 rakaat. Ini orang nyaman sembahyang tuh kada tahu kisah lagi dah. Kada menghitung angka lagi. Kayak menghitung rakaatnya jarang 100 rakaat tuh. Saya kada ingat. Pakai tasbih nang kepicik tuh. Digital. Nah, itu waktunya kapan kalau sunnah mutlak tadi? Kalau sunnah mutlak waktunya kapan saja selain waktu yang dimakruhkan. Selain waktu yang dimakruhkan. Waktu yang dimakruhkan sembahyang itu ada 5. Kena insyaallah ada dibahas. Mudah-mudahan di sini ada. Yang ada kita tambahkan. Jadi waktu itu kada boleh sembahyang sunnah mutlak atau salat sunnah yang sebabnya tadudi. Di antaranya imbah sembahyang asar. Tuntung sembahyang asar itu kada boleh kita menggawi salat sunnah mutlak. Amun selain sunnah mutlak
yang ada sebabnya, misalnya ada sebab mengqadha, itu kada apa-apa. Kalau pangkat 7 sembahyang jar imbah asar sembahyang, jangan sembahyang imbah asar. Salat sembahyang sunnah mutlak jangan. Tapi kalau qadha kada apa-apa. Itu diantaranya. Ada lagi 4 waktu yang lain. Insyaallah pada waktunya kita akan sampaikan. Kemudian rukun-rukun tayammum. Faslun furudut tayammumi khamsatun. Rukun-rukun tayammum itu ada 5. Yang pertama al-awwalu naqlut turabi, memindahkan turab, tanah tadi. Ats-tsani an-niyyah, berniat. Niatnya bukan mengangkat hadas, tapi berniat supaya boleh sholat. Aku bertayamum supaya boleh sholat fardu. Bukan aku bertayamum untuk menghilangkan hadas kecil. Tidak. Jadi bertayamum niatnya, kalau bahasa Arabnya nawaitu istibahata fardhis shalah. Kalau bahasa Banjarnya, aku menghendaki tayamum supaya boleh melakukan sholat fardu. Amun gasan sholat sunnah supaya boleh sholat sunnah. Amun gasan baca Quran supaya boleh membaca Quran. Jadi itu tergantung niat lah. Ketika kita niat yang fardu, jadi ada tingkatannya, ada level-levelnya. Kalau kita niatnya salat fardu, jadi aku bertayamum supaya boleh salat fardu. Dengan tayamum tadi boleh kita lakukan sekali salat fardu dan melakukan sunnah-sunnah yang lain sekehendak kita. Boleh sembahyang tadi kan, baca Quran atau salat sunnah. Boleh dengan tayamum, sekali tayamum tadi. Artinya tayamumnya niatnya supaya boleh melakukan salat fardu. Tapi kalau tayamum supaya boleh salat sunnah, atau supaya boleh salat secara umum, atau supaya boleh tawaf, atau supaya boleh salat jenazah, maka yang boleh selain salat fardu, selain salat fardu. Jadi salat fardu kada boleh kita menggawi, amun tayamumnya gasan salat sunnah. Tayamumnya gasan salat sunnah, yang boleh cuma salat sunnah dan menjapai Al-Quran, baca Al-Quran. Tapi kalau tayamum gasan apa bertayamum? Saya bertayamum untuk boleh menjapai Al-Quran. Nah, dengan tayamum itu kita kada boleh salat sunnah, kada boleh tawaf dengan tayamum itu. Kenapa? Karena tayamumnya kita gasan menjapai Al-Quran. Jadilah ada 3 tingkatan tadi. Tingkatan pertama salat fardu, itu yang di bawah-bawahnya salat sunnah menjapai Quran itu boleh. Tapi kalau di bawahnya lagi niatnya saja ku bertayamum gasan boleh salat sunnah, maka salat fardu itu kada boleh. Yang lain salat sunnah menjapai Quran boleh. Tapi kalau niatnya itu tadi menjapai Quran, maka kada boleh dibawa gasan sembahyang. Gasan menjapai Al-Quran saja bolehnya. Jadi niatnya kapan? Niatnya pas memindah tadi, mengambil tanah. Peniat sudah gasan bertayamum supaya boleh sembahyang fardu. Dan niatnya tadi dilangsungkan, berterusan sampai membasuh, menyapu sebagian muha.
Kemudian rukun selanjutnya adalah menyapu muha. Menyapu muha caranya di sini tidak disebutkan cara kesan menyapu muha. Cuma hanya nyapu muha dari atas, sunnahnya dari atas. Ambilkan tanah, debu tadi ambil, sapu muha dari atas. Jalanakan sekiranya sempurna semua muha. Sekali aja. Nang pangjar di bawah rambut ini biasanya ada sampai kada apa-apa. Kalau pang digosok-gosok kada disunahkan menggosok-gosok. Kalau singgot tabal misalnya kayak Mael tanah. Kada harus menggosok-gosok sekira tanah itu sampai. Yang penting bagian luar muka tuh ke bagian kulit. Sekali aja. Kada usah 2 kali. Kemudian setelah itu menyapu tangan. Yang keempat, rukun keempat adalah menyapu tangan sampai ke siku. Pendapat dahulu itu sampai ini aja nah. Artinya apa namanya nih? Pergelangan. Pergelangan tuh kayak inilah. Buku tangan deh. Kalau bahasa Arabnya rusuk. Kalau pergelangan tuh kan ini pergelangan. Makanya orang begelang tuh sampai sini. Karena ini pergelangan. Pergelangan bawah, ini pergelangan atas. Nah, ini pendapat namanya siapa? Imam Syafi'i. Sebelum ada kan pendapat Imam Syafi'i ada 2, ada qadim, ada jadid. Qadim itu pendapat beliau yang terdahulu, itu telapak tangannya aja. Ini aja nah. Hanyar ini. Hanya kayak ini. Itu yang terdahulu. Dan ini Jarsidin di sini ikhtarahun Nawawi, dipilih Imam Nawawi. Jadi kalau perlu sampai sini. Jadi yang mu'tamad, yang pendapat Imam Syafi'i yang jadid, pendapat Sidin yang hanyar. Jadi pendapat Sidin lawas tuh Sidin berlepas. Kan di sini ada pendapat yang lawas itu Sidin berlepas. Kecuali ada beberapa masalah yang dipilih oleh ulama lebih kuat dalilnya. Karena Imam Syafi'i sendiri mengatakan kalau ada dalilnya maka itu yang dipilih Sidin. Nah ini di antara yang dipilih Imam Nawawi ketika menyapu tangan itu sampai sini aja. Sampai sini aja. Tapi pendapat yang diajarkan banyak dipilih ulama, bahkan Imam Syafi'i sendiri memilih itu sampai siku. Caranya ambilkan tanah tadi, debu. Ambil, nyepina banyak debunya, kayak gugurakan. Sekira kada rigat muha. Rigat benar. Caranya an yad'a asabi al-yusra siwal ibham ala dhuhuri asabi al-yumna siwal ibham. Sini. Nah, jadi sekira ujung jari kanan pas di tutupi lawan telunjuk kiri dan dilabihi sedikit. Tangan kiri dilabihi sedikit. Baru dijalankan sampai di sini ditakuknya itu. Tekuknya itu jalankan, ini kalau tak buka ini nggak kan kayak tadi. Nah jalankan, pas sampai sini tekuk, jalankan lagi sampai ke siku, putar. Ini jangan dianuakan, jangan ditangkupakan, jalanakan sampai sini. Hanyar ini yang menyapu di sini nah. Kan tadi kada tersapu mas ya. Di sini kan kada tersapu di sini ya. Nggak bisa menyapu di situ dari sini.
Nyalah. Yang gasal nyapu kiri kayak itu juga. Kiri ini tadi masih ada anunya, dabunya. Diulangi lagi itu. Kalau gelang jam nih anu pang wajib dipacul pang. Ketika Ketika menyapu tangan kiri dipacul gelang jam. Ketika menyapu muha kan wajib. Nah, kayak itu jalankan pas sampai sini ditekukan kayak itu. Di sini putar. Hanya kayak itu. Jelas lah. Ya. Ibu pun jelas lah. Nah, itu aja. Ini hendak mendapat pendapat ya qadim tadi yang dipilih Imam Nawawi ini aja nah. Nyari ini. Imbah tuh hanyar dianukan kayak itu nah. Sisa ini kan belum disapu tadi. Ini menyapu aja hanyar tugasnya. Nah. Ininya Bang ya Pak, sabokan udah 2 nih, tangkopakan. Tuntong dah, temu. Jangan sapu batis. Mari ganti. Kemudian rukun yang kelima adalah tertib. At-tertibu bainal mashatain. Tersusun di antara 2 sapuan, muka dan tangan. Kada boleh tadi dulu tangan hayar muka. Muka dulu baru tangan. Itu cara sunnahnya lah. Itu cara sunnahnya. Menyepian ada cara seorang terserah. Kalau asal sampai ya tanah ke mana ke kulit. Kalau dia sah aja tuh nah. Kalau harus dengan cara yang ulun padahkan tadi. Yang cara ulun sampaikan tadi sunnah lebih efisien. Apa efisien artinya? Lebih nyaman dan lebih cepat gitu nah. Sekali aja gawin nah, entong. Cepat-cepat kalau pejuatnya nah. Tapi kata hujar tadi kada ingat lagi nang jar sidin tuh jar. Ayo sudah nah. Kenapa Pak sah aja juga. Hanya kuboy. Pakai banyu namanya. Baik bau udo. Ketawa lagi dah nih. Nah, itu cara bertayamum. Nyaman jala tayamum muka lantangan aja. Nyaman benar, nyaman pada wudu. Ngalih kada belajar. Nyaman belajarnya mana aja. Tapi apabila juga gawi banyu banyak nyagaring dah apa nggak ada garing kan dan kita sehat seberataan amin ya rabbal alamin la ilaha illallah. Kemudian pembatal tayammum. Pembatal tayammum. Sebelum menyampaikan pembatal tayammum yang perlu diingat masalah amunnya kita ada luka di tangan kemudian diperban. Itu kiapa caranya? Caranya itu harus baudu tetap ada. Baudu tetap digawi. Nang bertayamum total ini misalnya seawakan kada mau Jepang misalnya iya seawakan panas menyakana banyu bisa gawat. Berarti tayamum aja kada pakai wudu. Tapi kada sedikit aja kada kawakana banyu sedikit aja di anggota badan kita. Caranya berwudu tetap. Wudu basuh muha pas sampai di anggota yang kan ada lukanya seperti tangan, itu boleh kita milih buat tayamum dulu atau dibasuh dulu. Nyamannya itu tayamum dulu sekira hilang bekas tanahnya. Tayamum kan
sapu. Dan wajib dipacul amunnya kawa. Mungkin bahaya dipacul. Bisa juga takutan macul jar, yang ada dokter macul kedua nih misal. Nanti kan ada macul nih, disapuin di atasnya aja. Mbah itu hanya dibasuh tuntungan lagi untuk kepala, telinga, batis. Nah, apakah orang yang melakukan itu wajib qadha atau kada? Nah, itu ada anunya. Ada rinciannya. Di sini disebutkan lah ya. Rasanya disebutkan, Bang. Nanya. Jadi perban tadi bolehkah wajibkah dicabut atau kada? Kalau ada perban wajib dicabut dalam 3 gambaran. Yang pertama, luka tuh boleh dibasuh. Kalau kawa dibasuh tanpa ada yang menyebabkan sesuatu, maka wajib dicabut perbannya. Yang kedua, kada kawa dicabut tapi perbannya tadi mengambil yang kada sakit, tertutup nang kada sakit juga. Tertutup nang kada sakit juga. Jadi wajib dipacul. Yang ketiga, di anggota tayamum dan kawa disapu lawan tanah. Lukanya misalnya memar aja atau luka karing. Luka karing itu kan kalau kena banyu aja yang punya kena tanah ada apa misalnya. Wajib dicabut perbannya. Yang mungkin dicabut ini apabila tidak takut terjadi yang kita sebutkan kemarin. Tidak takut menyebabkan kematian, tidak takut menyebabkan bertambahnya luka atau lawas lukanya atau hilang manfaatnya kalau lagi digunakan tangannya misalnya gara-gara kena banyu. Maka kalau kada mungkin, kalau artinya dicabut terjadi hal demikian, maka kada wajib dicabut. Caranya dibasuh yang kada sakit, hanya disapu di atasnya dengan air dan bertayamum sebagai pengganti nang kada sampai air ke situ tadi. Nah, lalu apakah wajib mengqadha salatnya? Ada 3 gambaran. Yang pertama, penutupnya di anggota tayamum. Di anggota tayamum itu wajib diqadha salatnya, misalnya di tangan atau di muha. Yang kedua, lain anggota tayamum tapi mengambil daripada nang kada sakit itu melebihi gasan keperluannya kan, misalnya luka di sini, keperluannya di sini aja misalnya atau di sini aja tapi ganal benar perbannya misalnya, maka itu mengambil daripada yang kada diperlukan, wajib diqadha salatnya. Yang ketiga, mengambil daripada yang sehat tapi sekedar gasan supaya kada gugur aja perbannya atau hansaplasnya, dan meletakkannya tidak dalam keadaan bersuci. Tidak dalam keadaan bersuci. Jadi kapan kada wajib qadha?
kada wajib qada, kada wajib mengulang sholat apabila tidak mengambil daripada yang sehat sedikit pun, misalnya mempas lawan luka dan bukan di anggota tayamum, di batis misal. Maka kada wajib mengulang sholatnya. Tapi meskipun meletakkannya dalam keadaan suci atau tidak. Begitu juga kada wajib mengulang sholat atau mengqadha apabila selain anggota tayamum dan mengambil daripada yang sehat itu sekedar gasan seperlunya aja dan meletakkannya setelah bersuci. Ya bersuci dulu bujur-bujur, hanyar berwudu bujur-bujur dulu, hanyar meletakkan perban sesuai sesuai kebutuhan aja, maka kada wajib mengulang sholatnya. Dan bukan di anggota tayamum, muka dan tangan. Nah ini rinciannya terbanyak lah, perlu membaca pian. Sekadar mendengar aja kayaknya perlu 10 kali bang dengari sekira ingat. Cuma kada bapak, yang penting pian ada mendengar gitu. Nyata baca pulang bisa lebih paham. Nah itu perincian amun ada luka. Tapi nang nyaman tuh lah pacul ya sudah. Udah bujur-bujur lapai lagi. Itu pang biasanya. Apalagi nang kada tahu tayamum. Sekira kada mengulang sholat. Bapak sholat jarumnya mengulang juga. Lah. Bapak sholat mengulang juga. Kita tuh wajib sholat meskipun wajib mengulang. Wajib sholat artinya kita tinggalkan sekarang, kita berdosa karena meninggalkan sholat, meninggalkan perintah Allah. Sama kayak orang di pesawat. Pian di pesawat hendak sembahyang. Ujar pramugari, pian kada boleh sembahyang berdiri. Sedangkan sholat fardu itu wajib berdiri sembahyang, kita mampu berdiri. Kita memaksa-maksa kada berdiri kan ya Bang. Misalnya alasannya karena kada ada tempat, atau alasannya pesawatnya goyang-goyang. Bang kayak apa? Kalau bisa sembahyang aja, kada boleh kada sembahyang. Caranya Bang duduk. Kalau mungkin pian berwudu, kamar mandinya wudu. Kalau kada mungkin bertayamum. Sekadar kemampuan. Habis itu duduk sembahyang Allahu Akbar. Kena diulangi salatnya karena kada sempurna, kada berdiri. Cuma kewajiban kita waktu itu salat, menghormati waktu salat tersebut. Jadi wajib melakukan salat dalam waktu itu. Karena busiah pesawatnya, mati meninggalkan sholat. Jadi menjaga daripada itu, artinya kalau sudah kita sholat, gugur kewajiban kita saat itu, karena kita masih di pesawat. Kalau misalnya terjadi apa-apa, kita selamat sudah, lepas daripada tanggungan sholat. Jam 5.23 sadang sudah. Itu gini banyak ya lo lucut mengatakan. Kadang ilmu itu pian perlu pertama tuh mendengari dulu. Bujur Pak nggak ada paham. Tapi gambaran tuh ada ketika mendengar kedua kali, oh kayak itu hanyar paham. Sama ilmu nahwu tuh kayak itu juga. Kita pertama kali belajar ilmu nahwu tuh apa nenek? Kada paham. Tapi ternyata belajar yang kedua kali, oh kayak itu hanyar masuk. Bahkan yang ketiga kali hanyar masuk kadang. Artinya ilmu itu tidak kada kawa sekali mendengar langsung paham. Ada jawaban yang ringan-ringan. Tapi banyak di antara ilmu itu kada kawa sekali mendengar.
tapi perlu diulang-ulang. Kalau Pang sudah merasa cukup aja, aku sudah jauh belajar aja, fahamlah, modelnya gitu kan pertanyaannya. Sedangkan ini kan amaliyah, syariatnya kita, supaya syariatnya kita bujur, maka harus kita fahami bujur-bujur. Amun hendak lebih giat lagi, pian chat kena ulun kan. Coba Pang guru ulangi lagi modelnya, atau mitih YouTube-nya, atau hendak minta rinciannya, bisa juga. Kalau Pang semangat, ada juga orang semangat gitu kan, hendak paham jar. Jelaskan Pang lagi tulisannya, bisa juga gitu. Jadi Nabi SAW menyebutkan ada dua orang lan yanalal ilma itsnan atau kama qala. Ada dua orang yang tidak dapat mencapai ilmu. Yang pertama mustahyin, pemalu. Supan jar batakon lawan sidin, karena mau paham tuh, karena mau dapat ilmu. Supan datang ke majelis itu, sambati orang sok suci lah, sambati apalah. Dan itu orang-orang yang supan, meletakkan supan di situ karena mau dapat ilmu. Yang kedua, mutakabbir, sombong. Anum banar melajari seorang modelnya, sombong. Atau seorang belajar juga, modelnya kisah tahu, sombong. Kada hendak modelnya belajar yang anom, atau merasa lebih tahu, kada mau belajar, kada mau bertakun. Nah, itu dua orang itu tidak mendapatkan ilmu. Yang pertama adalah orang yang meletakkan malu di tempat yang salah, pemalu, kada hakun bertakun. Yang kedua, sombong, kada hakun bertakun juga. Sehingga orang dua ini tidak mendapatkan ilmu. Ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebutkan dalam hadis juga, ilmu itu seperti berangkas. Al-ilmu khazain wa miftahuha as-su'al. Kesan membuka berangkas tadi adalah bertanya, bertakun, kada pas lah. Bertakun tuh pasnya betakun, bertanya berarti. Nah, jadi jangan supan betakun, karena kada harus jualan ulun misalnya ulun guru yakin, kaciat guru yakin tadi apa anunya rinciannya misalnya. Penjelasan tinta apa boleh lawan guru yakin atau lawan abang kan. Kada harus jualan ulun gitu nah. Intinya jangan supan betakun demi kefahaman ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala meletakkan di hati kita rasa semangat di dalam mengetahui ilmu agama. Dan Allah Subhanahu wa taala pahamkan kita tentang agama sehingga kita termasuk orang-orang yang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan kebaikan di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala letakkan di hati kita rasa senang, rasa cinta lawan ibadah, lawan membaca Al-Qur'an dan memahami agama. Dan Allah Subhanahu wa taala letakkan di hati kita rasa benci lawan kemaksiatan, lawan hal-hal yang tidak disukai Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, sehingga kita menjadi hamba yang dicintainya, hamba yang dikasihinya. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yaftah alaina futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa yasurru bidzalika qalbal habib sallallahu alaihi wasallam wa yaghfir lana wa walidina wa masyayikhina wa muallimina wa dhawil huquqi alaina ajma'in wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ala hadhihi an-niyya wa man wa shuyukhuna wa shayikhuna al habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib wa ila hadratin nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah.